Jinthong Socheng Rongkhang la pen Amri Development Block Angkang Self-Help Group atum keklemale kachipado ason doan kapachithang ji aphan kijor kelan kachipaklang dun ni jangkar bianglong Hamren Rongsopi along Assam State Livelihoods Mission Department of Panchayat and Rural Development District Mission Management Unit atum pen patirpi bonsi kedam tangjang mi poni phai sir keper ni pen ni phai krihini an ni plia baha phan cheng ponlo labang so sai kecheng along Amri Socheng Jinthong la pen Rongkhang Development Block Angkang pi pen Jesemet Self-Help Group thi hek pen SHG Nimarli atum ongdong pen nang chitodun si kijor kelan kilun ke kan la pen beng pen kachirap aputhak chirok tok asiki kipi padupon labang so Asomi Mela surhini rain kora pho Hamren Rongsopi along Rongbong Rongkhang pathuak lamalong si padupon lo kedam tang jangmi poni phai sir keper ni por phai kepra chitim apor lakhaing koi baithalang so LAC MLA rup sing teron pen Asomi Mela surhini rain kora pho kang puadon ri phita ingti pen akemangalam the aputhak than peklar tikang labang so hut West Karbi Anglong District Commissioner Sarangapani Sarma pen sitami chitong dunsi kijor kilan ason doan lang chari dunsi ning parungpon labang so jame ki bipen kachipaduk pon jesemet Assam State Rural Livelihood Mission District Project Manager Rasinja Ingtipi DFE skill kelang abang phu Prakash Kispota pen jalin pon si arnikang team ingsamjin pen jamek doan pichun pon Hamren pen Daniel hi Karbing Long Live